warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat saling berbagi. Kali ini kita menuju ke Desa Banyu Putih, tepatnya di Desa Lokojoyo. Kita cari pedagang-pedagang kecil di sana. Sesuai dengan komennya dari siapa, Mak? Di daerah Lokojoyo Banyu Putih, mbah-mbah jualan es lilin dan kalau sore jualan cilok goreng. Namanya Mbah Tejo. Nanti kita cari Mbah Tejo di daerah Lokojoyo Banyu Putih. Baik, langsung saja kita menuju ke Lokojoyo. Klik like, subscribe, dan komen agar channel ini terus berkembang dan terus saling berbagi. Sampai di Lokojoyo Banyu Putih, kita akan cari Mbah Tejonya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ketemu sama Mbah Tejonya. Kayaknya di sekitar SD gitu. Padahal kan di sini ada SD, ada dua. SD sini sama SD Banyu Putih itu loh. Banyu Putih 1 ini. Dari sahabat saling berbagi, informasinya di SD jualannya kalau pagi di SD. Kita coba cari Mbah Tejonya. Ini sudah di SD, belum ada juga. Coba kita putar lagi cari ke SD lainnya, siapa tahu Mbah Tejo di sana. Masih nyari Mbah Tejonya. Kita akan menuju ke SD yang lain. Sekolahan SD Banyu Putih 2. SD Banyu Putih 2. Belum ketemu sama Mbah Tejonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat saling berbagi. Kita kali ini ada di depan perumahan Banyu Putih. Kita mau tunggu Mbah Tejo. Biasanya kalau jam segini Mbah Tejo lewat depan perumahan sini. Jualan cilok. Kalau sore jualan cilok. Bismillah. Alhamdulillah nih Mbah Tejonya ada. Pergi Mbah. Tejono apa nih Mbah? Tempe, cireng. Mbah, namanya sinten Mbah? Tejo. Mbah Tejo. Alhamdulillah. Mbah Tejo.
Mbah Tejo dalemnya pundi? Banyu putih. Banyu putih. Ada 3. HT3 Lokojoyo. Boten banyu putih. Oh banyu putih. Ini sajian es napa, Mbah? Nggih, Kang. Mbah niku Mbah digoreng. Sinten iki? Mangga niku sekali. Sinten iki? Nggih, tempene no bareng, Mbah. Beda putra mboten, Mbah? 3. Iku. Yang pun bisa tunggal sing kalih Rasamor nyebut nang pabrik. Ini mboten ngopi. Anak sekolah. Enten sing alit, Mbah. Wonten Kelas pinten, Mbah? jane pun SMP enggak. Oh, kelas 6 SD. Sajian iki kejam pinten, Mbah? Kejam pinten sendiri yo. Kasar nih kok. Asar. Pinten iki? Sangsal. Iki sekawan 1000. Nggih, sekawan 1000. Pundure jam pinten, Mbah? Ya maghrib no. Kelas jam Mbah. Ya alhamdulillah kok ya. Nek kelas jam asal datang oleh kita. Alah nggih. Asal kuwi niku pentingnya asal keras kok. Nek kelas jam asal kita. Ya pasti itu dosanya. Oh, ditung dosa. Kalau habis semua 70.000. Berangkatnya dari Aksar. Jangan kadang-kadang kata lapisan. Udah mergi Mbak Nggih, ini nganu mak ini. Sakjane teh putih, Mbah. Untuk pajoyo. Nek injing sadean es napa, Mbah? Asli niku kata lapisan. Oh. Kalau injing jualan es. Lilin. Jualan untuk boten Oke. mesti ini. Mbah, cilok purun, Mbah. Cilok niki, Mbah. Ditenggo sekedap, Mbah. Nggo, Mbah. Enggak di. Cilok. Niki, niki, Mbah. Nggo, Mbah, mboten napa-napa, Mbah. Enak niku anget. Pinten Mbah niki santen, goreng santen. 1.000, lan niku sing iris-irisan niku rambut Mbah santen, goreng santen. Gimana nggih? Niku cilor gitu, digoreng santen. Mbah Tejo. Niki tak tumbas santen. Ben Mbah Tejo enggal istirahat. Enggal kondur gasik nggih. Senang mboten? Alhamdulillah. Sehat Mbah. Mbah Tejo umure pinten, Mbah? Kilo tidak sekawan. Suwidak sekawan. Katrian sadian niki, Bu. Sadian ngeten pun pinten tahun, Mbah? Nggih, akan kala 2 tahunan. Kalih 2 tahun. Pernah sering kan sekolahan mam nek jalan. Berarti kalih 2 tahun niku Mbah Tejo enjing jualane es, nek sonten jualane cilok. Niki dereng dereng mawon. Tapi alhamdulillah nggih Mbak sampai nyekolah kelare nggih. Iki manung di SMA nggih. Alhamdulillah Mbah Tejo Simpen lah nek masih tetap semangat biarpun penghasilannya sehari 30.000 tapi anak-anaknya bisa sekolah sampai tingkat SMA. Alhamdulillah. Anda sehat Mbah ya. biasane merantau teng Oh, merantau. Merantaunya teng pundi, Mbah? Tangerang Oh, ring teng Tangerang kerjane teng napa, Mbah? teng pabrik Pabrik napa, Mbah? kaos. Oh, pabrik kaos. Kan mestinya kan sana Teng Madura napa, Mbah? tahun 7 Garsal. Oh, 7 Gangsal teng Madura. Sadian napa, Mbah? Nggih, ndaraan. Ngenet. Nggih, Terus napa? nggih. Kita akito mbet. Dulu Mbahnya juga Kakak temen ya, Mbah? juga pernah jadi kernet Nek bahasa Mesjane kan truk. ya turun kan saya dung nyaman ketorokan tak iya Apa niku artine, Mbah? sudah penak-penak bocoran sudah ya mas sudah dia Pripun, Mbah? Sudah nih, Mbah. Bahasane Sunda. nak merene kadieu nak merene kadarieu bade angkat ka mama Mbahnya pintar bahasa-bahasa daerah ya ternyata. Kadia. Bahasa Sunda bisa. Jajan. Tuh. Aduh. Dikasih. Terima kasih.
Iya, sama-sama. Semua Mas Bintang. Ciloknya tuh. Sini, tas aja itu. Iya, sama-sama. Rame ya. Adik-adik ini. Jajan semua nih rame, alhamdulillah. Mbahnya senang cepat pulang. Ini kayak yang jualan nih malah nih mame. Bantuin sih Mbah, biar cepet habis ya Mbah. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ya. Mbah, ini tadi goreng. Ini deh. Alhamdulillah. Silahkan. Sehat ya Mbah, kita laris ya Mbah. Bon, Belum turun. nggih sami-sami. Alhamdulillah laris. Lunas ya. Nggih, parang Mbah, nggih. Mbah. Turun deh. Nggih, sami-sami Mbah Tejo nggih. Sehat ya Pak Tejo. Alhamdulillah. Nggih, Mbah, monggo sami-sami Mbah. Artone Mbah.